भाइरेल फट' ओंखा उदयपुर matabarini baksa baksa kheba भाइरेल फट'नो नुगै मानखना tei baksa baksa kheba nugya phano ongoi mankana tabuk social media o mar kheno troll khlaijak tongo pandit naidi bo bahai ke mwtai ni phaising o yakung suhorui adikhe res khlai tongkha bo khoroksa pujari kheba pandit che hingke bo se asol jotoni slai pujinai hingke bo bahai ke abo haike yakung suhor tongkha mwtai phaising o boile khuse khulumo jodi no yakung phano sogoi ka hingke khulumui mwtai rok boklaio phiaba bo hingke bahai ke ayango yakung suhor tongkha tabuk o photo social media o viral ongoi thangmani yagulo luku rokni kwbangma no kaham hamya comments rok nugui mankha baksa baksa hingke to mwtai no ekdom no chaya nungya karui pujinai rok hingke belai kheno tungfla laijak chong hingke ar jaga o thangoi khulumui mokol mukti khiklaioi rang hajar hajar khibui mwtai khulum haio phiaba borok hingka hingke je pandit rok haino se yakung suhorui abo haike borokni tongmung phunugui tongo baksa baksa kheba sao tabo mwtai patodi tong kwrwi kwrwi abo kaisa business de wnglang business ni bagui de abo haike kaisa mandir khulugui tonglang mwtai no sak nangya khlaiui abo haike yakung suhor tong oboni mane tamo rok hini kwbangma no comment hamya kaham hamya khlaimani nugui mankha baksa baksa kebo sao obo rangni paper se rangni bagui se mwtai khulugo mandir khulugo jemon boitao hajar hajar aro thango dino no hingke mwtai khulumna thanga hingke baksa ba mansa khaio rang hajar hajar o hingke obo maino khoroksa borok bwswk si kwlangna o rang baino borok kaisa business hai khlai tongo hai hinui sawui tongbaikha baksa baksa kheba ar jaga o sao bo res se khlai tongo mwtai phaising o yakung suhorui phiaba obo belai kheno tamo hai mwtai no chong khulumo bwkha bai mani o mwtai no se yakung suhorui achuk tongkha fologoi obo kisa tamo hai wngjakya de norok bode ang hai wngjak comment section o thangoi comment khlai salai di norok ni je bwkha o tongmani kok rok.